Jim était jeune. Son cœur pourtant était ancien. Il battait avec une loyauté féroce, une passion brûlante pour Lily. Elle était le soleil personnifié, son rire résonnant comme un carillon. Leur histoire d'amour était simple, pure. Des regards volés dans des salles de classe bondées. Des rêves partagés murmurés sous un ciel étoilé. Il lui aurait donné le monde. Mais le destin, semblait-il, avait d'autres projets. La trahison est une blessure profonde. La trahison de Lily l'était encore plus. Son cœur, autrefois une fournaise, se réduisit en cendres dans sa poitrine. La douleur était insupportable, suffocante. Jim mourut avec son nom sur les lèvres, un appel silencieux perdu dans le vent. Son âme, brisée et perdue, dériva dans un océan de désespoir. Puis, une voix tonna à travers l'abîme. Puissante, impérieuse, Max 007, le dieu de la justice, avait vu le malheur de Jim. « Tu as été lésé, déclara le dieu. Je t'offre un choix, la paix ou la vengeance. » Vengeance. Le mot résonna avec le vide douloureux dans l'âme de Jim. Max 007 sourit, un sourire glacial et entendu. Il plongea sa main dans la poitrine de Jim, allumant en lui une tempête de puissance. Quand Jim ouvrit les yeux, il était rené. Plus fort, plus rapide, immortel. Ses sens étaient exacerbés, ses réflexes fulgurants. Il pouvait commander les éléments, plier les ombres à sa volonté. Il était une arme, forgée dans les flammes de la trahison. Son but était clair. Lily paierait. Jim parcourait à nouveau la terre, transformé. Le garçon naïf avait disparu. À sa place se tenait un guerrier, alimenté par une fureur légitime. Son chemin était peint du sang de ceux qui l'avaient offensé. Chaque cœur qui avait ri de sa douleur, chaque langue qui avait murmuré le nom de Lily avec moquerie, paya le prix. Mais la vengeance, il le découvrit bientôt, était un chemin solitaire. C'était une faim insatiable, une soif inextinguible. Il avait besoin de plus. Quelqu'un pour partager le fardeau, pour apaiser la douleur dans son âme. Une par une, elles entrèrent dans sa vie. 6 femmes, chacune unique, chacune attirée par sa puissance et la douleur qu'elles entrevoyaient dans ses yeux. Il y avait Anya, la guerrière féroce qui égalait sa force coup pour coup. Luna, la guérisseuse silencieuse qui apaisait son âme d'un toucher doux. Zara, la stratège rusée qui planifiait chacun de ses mouvements. Et 3 autres, chacune avec son propre attrait, ses propres secrets. Elles devinrent ses confidentes, ses amantes, son harem. Elles apportèrent rire et lumière dans ses ténèbres, lui rappelant qu'il y avait encore de la beauté dans le monde. Mais même entouré de leur affection, Jim ne pouvait échapper au passé. La trahison de Lily était une ombre qui le suivait, une blessure qui refusait de guérir. Puis vint Séraphine. Ses yeux, de la couleur d'un ciel d'été, possédaient une chaleur familière qui lui coupa le souffle. Son rire, une mélodie qui résonnait dans son âme, réveilla des souvenirs qu'il croyait enfouis depuis longtemps. Elle était la sœur cadette de Lily. Leur connexion était indéniable. Séraphine voyait au-delà du masque de la vengeance, voyait le garçon brisé sous la façade du guerrier. Elle lui rappelait l'amour qu'il avait perdu, l'amour qu'il désirait ardemment. Mais avec elle revenaient les fantômes de son passé, la douleur brûlante de la trahison de Lily. Pourrait-il ouvrir à nouveau son cœur, connaissant le risque, connaissant le potentiel de destruction? Lily réapparut dans sa vie aussi soudainement qu'elle l'avait quittée. Le temps, semblait-il, ne l'avait pas épargnée. Ses yeux, autrefois remplis de lumière, avaient maintenant un regard désespéré, hanté. Elle implora son pardon, prétendant avoir été forcée, manipulée. Ses paroles étaient un chant venimeux, destiné à le piéger, à affaiblir sa résolution. Il voulait la croire. Une partie de lui, celle qui se souvenait encore du garçon qui l'avait aimé avec un abandon téméraire, aspirait à pardonner. Mais le don du Dieu, la puissance qui coulait dans ses veines, murmurait une vérité différente. Il parlait de tromperie, d'une toile tissée pour le piéger, pour le briser à nouveau. Jim était déchiré. D'un côté, il y avait la vengeance, le chemin qu'il avait suivi si longtemps, le chemin qui promettait justice, aussi vaine soit-elle. De l'autre,
il y avait Séraphine, son amour, un phare d'espoir dans les ténèbres, une chance de rédemption. Mais la choisir signifiait affronter ses démons, affronter la douleur qu'il avait enfouie au plus profond de lui. Son harem, sentant son trouble, se rassembla autour de lui. Elles lui offrirent réconfort, conseil et finalement la liberté de choisir son propre chemin. Car elle savait, comme lui, que cette décision façonnerait non seulement son destin, mais aussi le leur. L'affrontement final se profilait. Lily, ses véritables intentions désormais claires, était devenue un pion dans un jeu plus vaste, un jeu de dieux et de monstres. Jim se tenait au bord du précipice, le poids de ses choix pesant lourdement sur ses épaules. Succomberait-il aux ténèbres qui menacèrent de le consumer, ou s'élèverait-il, alimenté par l'amour et l'espoir d'un avenir meilleur? La réponse, murmurée dans le vent, résidait dans les battements de son propre cœur. Le jugement dernier attendait. L'histoire de Jimla, le garçon rené en armes, était loin d'être terminée. Elle ne faisait que commencer.